Aqyuif aqnyir maernmr baq maqjur, guiqlanq huiq yawjawr sar, ghoeqdae zaqlanr dawqcawq pu aryamq keuvle aqmir nya, ngar nar-aq miqlur le. Aernaeq iqnan-euq ghoeqdae zaqlanr dawqcawq pu aryamq-anr, ngar nar-aq maernmr baq ma bae naeq yaq. Tsawrhaqzaq aqdanr nae khoshuf-eu miqdzaq par geuf-eu laer teu hmq janaeq-eu jeq laer laeqhmq taq-eu le. Daf-eu dzer nar-aq duq yoer ni ja law mir narhaq law de. Tsawrhaqzaq aqdanr nae khoshuf-eu miqdzaq par geuf-eu. Arhu ba, yawdaef daef-eu nar-aq, tsawrhaqzaq hawr-eu bawrtsanq jeqzaq dawqtawv-euq tiqkawv lof daef-eu nga jer. Tsawrhaqzaq juq yawbae nar-aq, aqdanr tsof-awr nae, yawmawf-eu nar-aq yawnya, canmawf-eu nar-aq cannya laer daef-eu law nga jer. Teu uqduq-anr tsawrhaqzaq nar-aq, arhu ba ngae nae nuima nuikhanr huiq-eu jeq anr nga jer. Tiqnan tsawrhaqzaq khoshuf miqdzaq yur nae canr-eu hawmawr nae, khoshuf-anr, Aqmuiq khoshuf-e, nawr yurnuq-eu miqdzaq teu yawgav gav ngae miqdzaq lmr-eu yawkhaer muiq-eu jeq nga le. Ngaq-euq aqdanr naeq-aer maqpar laq laer-euq cawq-aq nga jer. Tsawrhaq khoerlof cawq mirnav-aq, khoshuf jir ni geufmawf-eu mirnae, geufmawf-eu nar-aq parnaeq mar-iq laer aer nae, tsawrhaqzaq-anr tsof-eu aqdanr khoer khoshuf-eu miqdzaq naeq-aer par geuf-aq nga jer. Toq aqduimaf iqnan keuvni, miqdzaq miq, miqdzaq khoshuf-eu miq laer dawqdaq daq-eu nar-aq, teumirnae daq-eu nga jer. Khoergar nae nar-aq, khoshuf nar-aq, aqdanr lavtsof-awr nae-euq yawbyov ghae-aq nga jer. Or nar-aq, tsawrhaqzaq juq ngar-a laer ngeur-eu taf nar-aq, khaqlo boe khar jav mir bae miqdzaq bawdov bawdov-aer miqdzaq lmr lmr-aer jawryaf-euq nga jer. Aernaeq arhu mardir laq, tsawrhaqzaq nar-aq yawqjeq nav yawjmq dzaq-eu nga jer. Tiqnan-aq, tsawrhaqzaq juq aqyawf aqmaf nae shaqtae tae-aer nae taeza laf-euq shaqjir, miqdzaq bawdov taq-euq dawqpae shir ceuq taq-awr nae bijav-euq nar, aqyawf aqmaf yufkhav-euq kaq-anr nar, shaqjir shaqzof gar kale nae, miqdzaq-euq tsawqbui-eu gar bae ga puiv ghae nae, aqyawf aqmaf uqnoeq noeq lar nae nar, shaqjir khoer nar puivjav juq puivjav, puivkur-eu juq puivkur laer jav-eu khoer hawmawr nae, puivjav taq-euq shaqjir khoer yur nae-euq dzaq haw-aq-eu nar, yawkuir nya laer dzaqsiq nae, khoertav nar-aq, shaqjir lar jav-awr nae dzaq-eu siqnya lar-aq nga jer. Teutaf nar-aq, shaqpuiv bae-euq aqda jir shanq laer dawqdaq javlar-aq nga jer. Toq khoergar nae ir nga laer ngeur-eu taf nar-aq, tsawrhaqzaq nar har irkeuv mir bae miqdzaq bawdov bawdov-aer-euq bi jav yaf-euq nga jer. Arnan aryamq arlaw myanrlar nae, jawrlan yamq dovle nar-aq, jaqlaer laerma tiqpov pawr khavlar nae, jaqlaer laerma khoerbanq nae nar-aq, yarsaq-anr miqdzaq miqlmr bawr nyawq ghae nae-eu, miqdzaq arnar hawqni puiv nyae laf nae-euq, khozaq ngar jir har ngeur-eu guv ir jir-aq nga jer. Khoertav nar-aq, tsawrhaqzaq nar-aq, miqdzaq-anr tiq ghaq-iq taqpar haw de. Miqdzaq-anr tiq ghaq-iq taqpar lavsav taq. Miqdzaq-anr lavsav-eu ghaq hawmawr nar-aq, saefmar laer naqgaq ka-aq nga jer. Toq teungae pov naqgaq tov ka-euq mirnae, jadae aq-eu iqnan keuvni-euq myavpyawq-anr lafkhawv khawv kaq-eu nar-aq, teumirnae khawv kaq-eu nga jer. Or nar-aq, khoerngae nan-anr nae nar-aq, tsawrhaqzaq juq miqdzaq maqpar javni baer nae-euq yawjmq par dzaq khof ir-euq nga jer. Tsawrhaqzaq dzar yawjmq dzaq-eu ghawqmyanrni dzaq keuv laf nar-aq, yawjaf par dzaq khof ir mawf. Teumirnae tsawrhaqzaq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, miqdzaq aqgeu paw ir ghae-aq nga laer-euq par shar caw ir. Aerkhawf tiq ghaq-iq maqaer dov peuq nga jer. Aqjeq mirnae maqaer dov peuq-eu nar-aq, tsawrhaqzaq nae miqdzaq-anr lavsav taq-euq juq-anr saef-eu laer aertsaev taq-euq mirnae nga jer. Khoertav nar-aq, tsawrhaqzaq juq par noeq khof lar nae, miqdzaq mawr-eu juq-anr-aq maqpar saef mar. Miqdzaq har mawr-eu juq tsafgaq lar yawq laer-euq naqgaq parbi dov-aq nga jer. Khoerngae jawr, nyaerbanr coer khof nar-aq, tsawrhaqzaq-anr, Nawmaf ngaq-anr maqsaef lar nar-aq, ngar aernaeq mar laer aer mir, tsawrhaqzaq juq nar-aq, Maqsaef-a laer aernaeq-aq nga jer. Khoertav nar-aq, nyaerbanr coer khof nar-aq, miqdzaq miqlmr dawqtawv navluf, khaqlo loma teusiq-anr urler jir-aq mir-a. Miqdzaq puiv ngae yawkhaer guv-awr nae myavpyawq-anr lafkhawv khawv kaq-euq hawqni, khaqmae tiqgar myavnuiv tiqgar laer tsof-eu mirnae, maqkhawf kaq jir nyani hawmawr-euq ma laer aer nga jeq. Aqdir aer nyaerbanr coer khof nae har mawr-euq lof-aer, haqlo loma khoer sanq-anr dae hawngae nar-aq, miqdzaq ner laer dofdov lar-eu mirnae, khoerngae nan-anr nae nar-aq, haqlo khoer siq-eu loshanq yur-awr nae, miqdzaq diqdof diqdov-aer zmq ka lef-aq nga jeq. Maernmr baq maqjur, iqnan-euq ghoeqdae zaqlanr dawqcawq pu aryamq heugar ja keuv nar ma. Nawmaf nae narhaq mir noeqmuiq ma.